zoo lawm, kuv coj peb mus muaj mus toj nqeeb lawm. Peb muaj mus yom, mus loj heev nyob no lawm. Tam sim peb mus saib peb muab li cas lawm. Ntshai plev thiab os tiag, tau rho plej no. Nyob tej qhov tshav puam tshav nyuj xwb na, hnub no tuaj saib nyuj ces tus muab na. No, yog no yog muab ntawd na. Ntshai ntoo, tsheb tib si. Hnav xus tib si, hnav tsoo tuab tuab. Yog yuav kwv tus ntoo no khiav na. Xub mus tau loj mus xub ntab xwb. Toj nqeeb ces loj mus no xwb na. Tsam ntawm caj dab no yog txhob muab lub qhov rau no muab tso tsa no na. Kom los nkag rau no mas muab lub qhov no. Luag tej muaj tsho muab mus ho yus ces cov no xwb na cov muab mus na. Tau tsis iav rau. Hais li yog pom no. Kuv yam ntshai no kuv khiav deb tshaj plaws no kuv na. Kho ntawm caj dab zoo ces txiav tsuag tsuag ces txiav kom tu ntawm qhov tes ko na. Coj mam li kwv khiav na. Zis dab rhuv xwb kwv tij. Plev kuv khiav. Muab kiag tau xub mus loj no, qhov nej pom no. Ntais me qhov nrad yog. Zis mas nrog kuv zis qhov nej pom no ntxim qab tiag lawm. Leej twg los saib daim clip no pab kom like kom share thiab lawm. Cov qab saib uas yug rau ntag si xwb tsom tsom kom tus. Ntxim qab tiag tiag lawm kwv tij, nrog kuv zis xwb. Cov me nyuam xwb ntshai kos. Kuv zis thiab yog no muab yog kuj tau noj kiag li no na. Los txaus lawm xub mus no, npaum nkaus ntab xwb lawm xub no. Ob plaub xib npog tsis tas lawm. Kuv maj zog kuv kwv no yog. Koj maj zog na. Kuv tsis qab mam saib mam diaj li. Diaj me ntsis mam kwv nws twb tsis ua cas na. Txhob txiav yog. Mas loj tiag tiag. Dai ib qho zib na yog. Koj ntshai lub koj kev deb luaj yog koj ntshai tsis pom. Caum yog. Koj txiav kiag xwb twb ya tuaj caum plaub hau no caum thiab khiav yog. Muab kiag tau no yog kuj noj kiag yog noj heev ntag. Qab heev ntag no yog hais. Ib vib thim qhia nej mus toj nqeeb yuav tsum tau siv muab ka naum na. Tau siv koom mom tsheb na, koom mom tsheb yog ib yam pab tau zoo. Siv cov khaub ncaws muab daiv na mus toj nqeeb na nws ple nyias nyias thiab tsis ntshai kiag. Khaub ncaws muab daiv cas tseem hnyav na. Koj hnav kiag khaub ncaws tuab tsawv ces ib lub tsho, ib lub koom mom tsheb xwb ces pab tau na. Ho yog mus laus ces tsis siv dab tsi na. Mus laus ces tseem liab qab mus muab na, yog mus laus na. Txhob ntais koj mas cia nqa li koj mus tsev xwb. Tsis nrog li. Nqa lawm xwb yog. Maj zog na. Txhob koj lauj sab tom no, tom no muaj ib yam muab dag tom no xwb. Muab kiag tau na. Tau kuj muab kiag pob nram no ntag, wb khiav nram no los txog no ntag. Dav mus ya ntsuag qees xwb no. Tuaj saib nyuj tuaj pom lawm, muab hauv tshav nyuj xwb.